Zidwesha ke nezidweshakazi. Welcome to my mini vlog. We're in Pretoria over the past weekend. KwaMthobela, Mamvelase, Nyazlunyusi, umhlekazi wokuqala kuphehlo lamakhonjwa. We were welcomed on Friday. Get drinks, obviously. Besoncedisa esamkela umhlekazi wakhe omtsha kweli phehlo lakhe likhulayo in Leap and Bounds. Nangugatyeni ke exoxela umxhomo kamhlekazi naba bahlekazi bephehlo lamaMvelase. Savuka ke ekuseni saya emanzini siyonyathela ke amabandla. This is Moiklufa Kukdanga from endlini yakhe. Size ngenyawo ke pha ndimlo wakhe mntakabawo ndibathaza unyuka akunzima ku-my sister kodwa ke ndibathazile torhwanana. Ndanyuka sibuyela endlini ngoku. This is Saturday morning. Kajongibata uhambe phumla umanyoko. Ubuya kwethu ke emzini omkhulu emanzini sabuya sothula laa mxhomo uxhonyelwe umhlekazi ngezolo. Apha siyasherisha ingcaza, siye sithi ke zizinkce zabantu abadala emveni oba bekuxhonyiwe kuye kothulwe sisherishe yonke laa nto ibixhonyiwe. Besivakashelwe ke ngumphathi wephehlo laseXhayimpi, umamJwarha. Bekumandi ke ehamba nosapho lwakhe. Bekhona ke ubaphilise ngomnye umhlekazi olapha ekhaya naye ezoncedisa udadewabo. Ngeli xesha ke apha kulungiselelwa uphumothulo. Baxhentsela ke ukuthula ngumthobela nobaphilise nabahlekazi bakokwabo. Bekumandi bethunana. Ukubona umsebenzi ukhapha ubonakala into yoba akukho hili kulo mzi okanye akho kwahili oze namandwendwe. Biyinto enjalo. It was a lovely fun affair. Sonwabe sonke sibambisene nephehlo laseXhayimpi. Noba ke bebengaphelelanga ngoba umsebenzi uthe phantsi kwekhwapha nam undifumana ndilapha eGoli. Ayonto bekukudala siyazi into yoba izawukwenzeka kodwa ke ndithe ndiselapha kwavela into yoba kungena umhlekazi nam uba ndi-around. Ndaqonda mandisondele ePretoria ndiyobuka bethunana nam xa kukhula umnombo ndisamkela umzukulwana omtsha. Sisenkundleni ke apha kushukunyiswa amathambo ke ndiyaniso ubuhlwele phakathi kwegqirha nomhlekazi. Wamkelwa kwinkundla zoobhanqo nanjengoko ezawunyangwa kweli khaya, ibheki lakhe yokuqala kweli khaya njengamntu ozawutyiyeza phakathi kweli khaya. Kwiintsuku ke ezilandelayo de abe uyanyangwa aphile agoduswe naye ngenye imini. Sekusebusuku ke apha sihleli sonwabile. Iphelile intlombe bethunana, akusekho mthetho ngoku, sizonwabele. Balkhoni yalapha umlilo asifudumele yintoni, akho nto ingekhoyo. Azange ndayihleka intsini kangaka. It was just an evening full of laughter. The husband and wife are such good and hospitable hosts. Ukubona mani uve into yoba wamkelekile phakathi kwekhaya. Akho nto bangayenzanga. Ukusivisa kamandi. It was really a beautiful affair. I think a night to remember for many of us. And also ukubona sidla ngodibana nomphathi aba iphehlo eli laseXhayimpi sidibana
kungxanyiwe wethu okanye kuyintlombe kuphithizela. Kule game ibiyintlonjana nje encinci satsho sakwazi uhlala phantsi sincokole, get to know each other even much better, uyeva. Nabantwana ke abakhuliswa kweli khaya, abatshana bakaThobela. Bekumandi mani bethunana, bekumandi kuyiloo nto ndithi akukho nto besingayithethi siyadwaba ubusuku obu. Oh, asoze ndiyilibale mna lena imini, soze ndiyilibale. Senditsho into yoba ebugqirheni akusoloko kufuneka kube seriously nje, niserious mntakabawo, neentshingintshingi, umntu ugade indawo yakhe. Kwamaxesha mani kuhlalwe kuhlekwe, uyayiva, and just be in one, be one in spirit. This was a night ebinjalo ke, a lazy Saturday evening. Akho nto ingekhoyo ubusuku bonke. Ndicinga uba ndizawuthi mna koyiswe thina. Ifemeli yakwamZayiya, hayi shem bebesiphethe kakuhle. Akho nto ndiyikrokrelayo, ingaske siphinde sibizwe kuloo mzini, ingase kuphinde kubekho enye into. Bunqanqaza umlilo ubusuku obu, uyayiva ungaziva noba uhleli phandle. Baphathwa ngolo hlobo ke abantu. Ndithi wethu bekonwabe nosana. Sabathini ke mntakabawo? Bekumandi kuyiloo nto ke. Ingaske siphinde sibizwe njengoba ndisitsho manyaniso. Uyayiva, jonga, khanijongeni bethunana, khanijongeni. Ingase singahambi, andani noba sihambe nini kuloo mzimba. Kuyiloo nto ke, till the next one bethunana, enkosi. Please like, share, comment and subscribe, whatever way that needs to be done. Ta-da!